Iya. Iyo, Bang. 8 tahun. Ini pikiran, ini pikiran ado kalua. Ado kalua. Nan kiro ka bakal nyampe ado tulisan. HP baru ndak ado kalua. 8 tahun sudah. Tantang ibadah nan ka tangah, kuak di ibadah. Kato mak bapak, ayo pulang malu, ya, kamu, ayo minta, ya, dah, dah, dah. Sampai kaki? Ya. Ya. Salah nanti. Oke, oke. Ya. Iya. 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 Jadi dalam kato bajawab ini, inyo batua kaki. Ya, nan urang tu sangka, ya, nah, ruyuang, ya. Nah, yang terbuka, yang kedua tu ni, ni boleh tu bilang, ya, nah. Nah, salah, salah. Ko urang mudo ko. Awak je ambiak lah. Buah. Buah je. Jadi, ya, sudah makan habis. Bagunciang ka lambu ibu kan. Jadi minum ah. Kau pula tengka dia. Tengka dia. Pulang sekolah, senang minum lah. Wah, wah, nak mudo. Yang buang-buang kelembu, kelembu lo kan. Kelembu tersimpan kelembu. Sipun dulu tagak jadi pintu, hilang kamar kau pintu kau. Ah, ini kamar kita. Berhasil sudah, enak. Si Ar, si Ar kacamato ni. Si Arni Ardi. Ah, Arni Ardi. Kacamato ni ya. Iya. Kalau laki-laki jangan manatiak dia tu. Indak, iya. Lagi dah tambah. Siap makan. Elektronik kalau capek ada. Duo di lua, ado nan nyontak lalok dalam. Tu nan jalan kalua. Entah ado nan dalam ni. Tu nan duduak lua samo urang tu. Tak tahu. Iyo, mabuk anak kuat-kuat tu, mabuk bae. Terus, ya. Jadi, kalau malam yang nak bidama, siang nak bidadari, si tatak mintak makan, iyo tak. Tu tadi yo, Kak. Oke. Mulai dari pangkal tu, dah bilang. Boleh. Siap-siap dulu. Udah jam 4 sampai jam setengah 12. Dulu tu lah dekat, kan? Dulu dari Terupa. Dari sore. Di kawan ada di Kopi tadi, bamonyo. Kan. Sudah nyo makan, lah tasabuik bana tu, tu, okey. Iyo. Awak panjang duo kaki tu, iyo lah dalam aia, iyo lah di kasau, tu. Ka jawab nyambung sini, duo surang tu, duo kawik kami makan abih. Iyo. Tadi kami duo, duo. Kau paling kuat ke? Agak. Dah, udah. Di tu punya kita tu. Dah. Kau yang kau duduk dari yang bukan. Santiang lah, buliah surang bakuku. Sanak, santiang buliah surang kuku, ado di ruang tamu, kamudian bos. Betul, jawab. Di kajian dia, bos. Ih, nama dia, dia bakir nama dia. Udah kasih surang, tak, tenang, tenang. Udah, udah, udah. Itu tantu dah 20 kadang. Itu tantu 20. Ba tu anyo kini, siang jan baabih ari, malam jan badamah. Ah, jadi itu tu. Iyo, betul ya. Indah, indah. Indah, indah, indah. Bukan lalu, okey. Tapi, nak ko, ndak jo kabanaran ya, ko, okey. Iyo. Ati kabanaran namo kini, basuo batuah. Kinari bukan kinari sajo, kinari anak apa. Iyo. Kamari bukan kamari sajo, kadang makasih. Jadi, anu kadang makasih di dalam namo kini. Mungkin kito Ambo mungkin batamu mungkin sakali ko. Iyo, iyo. Yo, siap manangko. Iyo. Cuman dalam hal itu namonyo, sabalun itu mungkin ndak ado duo. Iyo. Datang kamari. Iyo. Iyo, datang kamari. Ini, yo, nak nyapu kamanakan Kak Uki. Iyo. Di kawan sumando. Iyo. Kawan kami. Iyo. Makanya itu kini, yo, karano itu anggap adalah sasuai wau di simpan wau itu tadi, yo. Iyo, iyo. Tantu dipakai pulo manuruik adat sapanjang adat. Iyo. Karano namo kini manuruik adat sapanjang adat, namo kini tantu macam namo kini, putiah kapiah dari ini, putiah di depan. Alah, kau batik di tangan, kau. Iyo, betul, okey. Dah lah. Jadi, betul, tinggal dia kata, sampai sakit tu, betul. Iyo. Biar sampai ada yang kau kena okey, namo yang kau tua-tua ni. Duduak surang sampai duduak samo lapang. Iyo. Ah, kadang kami duo, duo, monggo, duo, duo, tangah bulan, nanti, kan? Iyo. Dan salam nanti, okey. Jadi, yo, Mak. Dah. Lai. Aduh. Until dia. Ya. Pakai kambuan tu. Tibo di jalan. Lambek buku di kalareh, di rumah di situ, anu, kami dah, nampak ni, nyak mana pakai namo, iyo, iyo, sini, sini, sini. Tapi pakai namo, pakai namo, nan kayak ada sini. Spion nak datang batu tapan, nak nanti, tapi pandang anak buku, nak kan suruh tu, dia. Masih tinggi, kalau jalan tentang itu, cepat, kan, isi. Malam ini, duanya. Nah, sungguah kini tu. Dah boleh nampak anak tu, kena itu. Boleh tak nak pakai tangan ke, ke? Tapi dia ni. Si, si. Salah lah. Rekomendasi keluar. Caliak di YouTube ya. Banyak di kakak ni. Tahu lah, gitu, tapi ndak bisa lah, tepatnya. Iya. Banyak bana tu. Ya, baru tua macam tu. Ya. Dia tu, oke. Tigo, tigo dalam mana? Iya, Mak. Jadi, Mak, dalam mana? Dah. Oh, dah. Ayo gitu ni. Jadi, nak malam, Mak. Ayo. Dah, Mak. Lihat, lihat. Macam ni caliak bana dah, buka nan, caliak langkah ruang. Buka nan plastik, Mak. Ayo, ndak caliak langkah ruang. Bajai. 2 meter. Dosa kakak. Sudah sih. Paduk tu, anak teh yang paduk sih. Tu je. Nyo mak padusi tu lah diurus. Izin. Biasonyo cari kan di induk kan. Oh, sukir cilik. Tandu ni. Cilik, metek, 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 metek. Lah. Bacilik. Biaso bacari lah, kalau ka balakang biaso. Cilik lah kang, Mak. Biaso bacari ka balakang kan? Dulu sudah, sekolah. Selesai sekolah. Oh, dek mando. Caliak di mana, Kak? Kak, dah caliak, Kak. Ni, caliak, caliak. Caliak itu, ah. Ada. Ya, uni makan. Tunggu dulu, tadi telepon dulu. Sia ni, makan tu siap, makan ni. Tunggu dulu, lagi. Oh, cincin cipat. Indak iko, ah. Iyo, cincin cipat, cincin alek. Pinjam dari cipat deh. Ayo, apak makan, ah. Nah, nah, lah. Di situ, Mak. Oh, kamari bara jauah dari sini. Oh, dia nak pakai simpang Gobah. Dia beli dulu. Lagi aja kotak-kotak. Iyo, ah. Iyo, nah, iyo, dipakai, anu, cari. Ado bakawan jo BTM. Dua. Dua emas. Hah? Iyo. Hah? Salang, aman tu. Janganlah, awak mang barek. Alun le, Mak, bia ambo caliak dulu, eh. Iyo. Mamak lah tibo lah siko caliak. Urang minta liak. Tunggu ntar lu. Ya, kok samo liak. Agaknyo tingga yo. Ah, iyo. Ado tu lai. Iyo, Mak. Liek, kito di kali bisi baliak dak. Kalau awak liek. Iyo. Liek, diliek ka tarimo mah. Iyo, liek ka tarimo, Mak. Ndak ka ulu, den kato, iyo, kamari den kato tu, Mak. Iyo. Liek, liek ka tarimo. Iyo. Samo-samo tarimo, Mak. Iyo, iyo. Kok jamak kato tu, warna putiah. Pasan makai iyo lai, nyo tarimo sih. Iyo. Lah, iyo. Iyolah. Iyo. Bukan alah. Iyo. Ma, kito tadi tu, kito tadi bulan kaduo. Baru bulan kaduo namo yang kini, kan hari H nyo. Iyo. Di tanggal 8 bulan Juni. Hah? Tanggal 8. 8 bulan, eh? Bulan Juni. Oh, bulan Juni. Iyo. Nah, tu bagus, oke. Buat urang kayo hoi, meh, pada bi. Iyo. Balik ka sebelah orangnya, iyo samo tu, tu kayu ah. Jadi, baru, Lin, balik mau dulu tanggal 8 Juni. 8 Juni, Mak, eh. Iyo. Mak, ni. Mak. 8 Juni. Tanggal 8. Lah, lah, sih. Hah? Tanggal 8 ni. Kayu lah. Lalu ni. Dah kuat sadar nikah kali kan tu. Kena kan, kan tanggal 8 kalah. Iyo, iyo. Iyo, tanggal 8, iyo. Di tanggal 8 tu. Oh, anu, apa tu, tuan buat. Iyo. Punya duk sama lah. Itu lah mungkin. Iyo, iyo. Dan Nabi kata. Iyo, iyo. Cuma kata tadi, sehari selesai. Iyo. Arti sahari salasai tu namo nikah pagi. Iyo. Jadi, kalau alek mamak wak, sudah nikah tu langsuang jajak. Kan itu. Jadi, nikah wak pagi pukul jam 8. Nah, jadi, tapi awak kalau alek mamak kan, iyo, kalau jam 9 tu jam 10. Siang, malam. Siang. Ya, sebabnyo, oh, acara tu, mangko dek tu, nyo dek pakai undangan tu. Iyo. Di ka capek tuan ni, tu. Iyo. Itu ka pakai tentu pakai. Iyo, iyo. Kalau sahari tu, iyo alun ka apak mah, Dok, yo. Apak lai, Dok, tanggal 8 tu. Tanyo ka uni, kandak apak takua sahari abih. Tanyo dek awak, Bang Kari siap awak sahari abih. Iyo. Dia jan ka buang, Dok, tanyo uni. Ah, uni, Bang, uni. Tengah lah step, Bu. Tengah titah kan. Yo, kok ndak siap, kok ndak tahu, iyo tu mah, mak, kira nak minum ajo ko. Ndak usah, ingek ko. Ingek bana. Kok ndak usah, ya. Sahari ni. Apak ka mintak sahari abih, wak, kalau bisa pagi nikah. Ini tu wak baliak ka Ka baliau baliak. Kalau lai bisa ado maaturnyo nikah jam 8 pagi, lai bisa awak beko salasai jam 11, sudah jam 11, sudah tu awak langsuang baliak, nikah langsuang kamari, sudah tu awak langsuang pai maanta jo mamak kian sakali. Kiro-kiro dek uni dulu di siko, lai tasadio kiro-kiro. Insyaallah. Ha, insyaallah. Ya. Itu tanyo ka apak dek lu. Yo tu, kalau sahari abih namo itu tadi, yo agak pagi, Pak, kami tu tiok Pak, situ nyo. Insyaallah. Iyo. Ndak, urusan surek di KUA, yo bacatat ka Pak KUA, kok bisa pagi nyo kan. Ado lo, ciek ni. Jadi kalau sahari abih, kalau sahari abih berarti kan sahari lagi. Ya. Jadi, rancak kini awak baco tu kan. Jadi, awak sahari hari Rabu tu di siko, pagi tu ka Mantai Kambiang awak, hari Minggu. Ka Mantai Kambiang awak mandoa pagi tu apo ndak? Mantai Kambiang ndak mungkin. Ndak. Ah, kalau ndak, kalau indak, eleh tu mah. Berarti pagi tu lah lapeh sajo baliau nikah dulu. Ah, berarti awak mandoa beko lah pas pulang nikah. Ka pai malapeh baralek sajo. Berarti jamuan awak beko sabalum luhua. Ya. Luhua, yo. Berarti pagi beko ciek malapeh nikah sajo. Ah, iyo. Baik tu, Pak. Iyo, ya. Hah? Sudah nikah, pulang jo. Rencana di kampuang. Iyo, di kampuang, yo, di kampuang kan. Rencana di Bang. Acara awak lagi di Bang. Kan istilah dari mana? Acara di sini. Iyo, di Bang. Siko jauah nah. Jauah nah, bapaknyo batunu-tunu. Berarti, Pak, ko di pangka tu nyo, sudah japuik nikah pagi. Agak alun salasai. Nah, urang nikah tu, kok dapek lah tibo, tapi manjapuik kami kamari. Iyo. Ah, jadi nyo sudah nikah dari situ. Dapek ciek makan baliau, siko awak anta ka ateh situ. Jan sampai manunggu lo kan. Ah, iyo. Kalau pakai undangan lo, kok ndak saja. Kemudian, untuk nikah tu harus capek lo. Kalau iyo ado undangan di pangka hari Minggu kan, kok dapek kalau pintak kami kan, tu harus mau megang gitu. Kok dapek kami sabalum wakatu 2 lah ni. Iyo, iyo. Jadi kami kan itu lah, ndak. Aduh, apa? Jadi dapek lo jam 2, malah salasai, ndak dapek lah. Iyo. Oh, iyo. Sini, Bu. Di sini kan bisa dakek, bisa panjang. Ketemu rencana dakek ka sano. Hah? Ah, ya, kalau gitu tu. Jadi urusan awak tu kan. Urang pai kawan tadi tu nanti nak nikah tu. Ah. Ini nyo jemput mamak, lah, ka pai ka rumah sakik. Iyo. Ah, pai lo nikah, iyo kan? Sudah nikah. Sudah nikah, lo kan baliak. Langsuang kalau baliak ka Bapak. Iyo. Dari Bapak kan ado itu urang lagi. Kau ni, eh? Cik, okey. Ni. Iyo. Dah, dah. Terus tu, ni, ni. Tando urang, dek urang di pangka di sinan, pitaruah ka kami, dek kami pitaruah ka uni. Pas tibo lah sudah hari H bisuak pai manampuah, baliak punyo urang. Tapi kalau ndak jadi, jadi baliak. Itu alih, nah. Iyo, iyo. Iyo, iyo. Kalau ndak jadi, bisa tu baliak. Eh, inyo baco tu gini, nak baco, nak bungo. Ah, wah, ini tu ado tanyo, lai dukan baco ado banyak. Lai kadudukan. Ah, beko betul dek apak tu. Jo Daruni. Kalau masalah ibu-ibu beko. Ya lah, ibu-ibu, samo ibu-ibu banyak. Oh, gitu. Ya. Nanti masalah tu manyusul di bawah. Ah, iya. Itongan tu manyusul di bawah. Masalah nasi, masalah lai dukan, masalah nasi, yo, panjapuik, bukan. Itu sama itu. Ya, betul lah, Pak. Apa jadi dia? Ya, ya, ya. Iya. Ah, iya, iya, iya. Iya.